Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mukakhala nane, mukanditchinjiriza, mukandipatsa chakudya ndi zovala, mudzakhala Mulungu wanga, ndipo ine ndidzapereka chachikhumi pa zimene ndidzapeze. Pa theme la mawu athu a tsiku la lero ndi mawu amenewa amene akuyankhula Jacob. An if faith, chikhulupiriro cha ngati muta, ngati muta. Kodi ambiri tikuyendera chikhulupiriro chimenechi? Mawu athu oyamba lero Lolemba pa 10 July chaka cha 2023, lomwe ndi Lolemba la mulungu wa 14 pa chaka, akuchokera m'buku la Genesis mutu wa 28 ndime ya 10 kulekeza 22, ndipo salimo yathu ndi Salimo namba 91, "Ndinu Mulungu wanga amene ndimakukhulupirirani." Mawu a muthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyo Oyera mutu wa 9 ndime ya 18 kulekeza 26. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeni abale ndi alongo, tisinkhesinkhe limodzi. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga wabwino monga adalembera Mateyu Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Mutu wa 9 ndime 18 kulekeza 26. Pa nthawi imene Yesu ankakamba zimenezi, munthu wina wamkulu adadzamgwadira nati, "Mwana wanga wamkazi wamwalira tsopano apa. Chonde bwerani mudzamsanjike manja kuti akhale ndi moyo." Pamenepo Yesu adanyamuka namtsatira pamodzi ndi ophunzira ake. Tsono panali mayi wina amene adakhala akuvutika ndi matenda a nsambo kwa zaka 12. Iye adafika chakumbuyo kwa Yesu namkhudza mphonje ya chovala chake. Mumtima mwake ankangoganiza kuti, "Ndikangokhudza ngakhale chovala chakecho, ndichira." Pamenepo Yesu adachewuka naona mayiyo ndipo adati, "Limbani mtima mayi, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani." Nthawi yomweyo mayi uja adachiradi. Pamene Yesu ankafika kwa mkulu uja, adaona anthu oyimba zitoliro ndiponso anthu ambiri obuma. Iye adawauza kuti, "Tulukani! Mtsikanayo sadamwalire ayi, ali mtulo chabe." Pamenepo anthu adayamba kumseka monyodola. Koma onsewo adatulutsidwa, Yesu adalowa nagwira mtsikanayo pa dzanja, iye nkuuka. Mbiri imeneyi idawanda m'dera lonselo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu, Ambuye Yesu Khristu. "Mayi, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani." Mawu amene akumuuza mzimayi amene anadwala matenda a nsambo kwa zaka 12 ndi amenewawa: "Chikhulupiriro chanu chakuchiritsani." Sakunena kuti chifukwa kuti mwapemphera kwambiri kapena mwakuwa kwambiri kapena mwapereka kwambiri. "Your faith has made you well." Akatu sikoyamba Ambuye Yesu kuwauza anthu kuti chikhulupiriro chanu chakuchiritsani. Ambiri timayendera chikhulupiriro cha anzathu. Yakwana nthawi yoti aliyense mwa ife ayambe kuona chikhulupiriro chake. Nkhani ya chikhulupiriro ndi imene tikuyipeza m'mawu athu oyamba, buku la Genesis, limene tsopano tikupita nalo ku malechereche mulungu uno. Tayenda nalo ndithu milungu 3, likutipatsa maphunzitso ambiri moyo wathu. Lero m'mawu oyambawa tikukumana ndi Jacob amene akupita ku Harani kokasaka mkazi monga bambo ake Isaki anamulamulira. Pa ulendo umenewu Mulungu akumulonjeza Jacobo kuti akhala naye, amuteteza, amufungatira. Komatu izi zikuchitika pamene tikuchokera mu chapter 27, pamene Jacoboyu waba madalitso a m'bale wake Esau. Mogwirizana ndi amayi ake a Rabeka, anapusitsa bambo awo amene anali atakalamba komanso samaona. So the blind old man was deceived ndi zimene anapanga awiriwa, amayi a Rabeka komanso a Jacobo, kuti abe madalitso a Esau. Mulungu amatikonda, tingachimwe bwanji, tingalolowe bwanji, tingagwe bwanji? Ndiye Jacobo akuyenda ndi nkhawa. Chifukwa Esau anali atamuwuza kuti, "Iwe ndithana nawe, iwe ndikupha." Choncho akusowa mtendere, akupita kukasaka mbeta, koma akungodziyendera. Tsopano sakudziwa choti achite. Nde tamva kuti in the wilderness, usiku, mchipululu, yekhayekha, dzuwa litalowa, muja timanenera kuti mdima usaka, mdima ukatipeza ndi nthawi imene timadziwa abwezi. Mdima ukatipeza ndi nthawi imene timaona kuti tayima potani. Titha kuwanamizira ena, titha kuwabera ena, titha kuwavutitsa ena, titha kuwawonongera ena mbiri, koma nthawi idzakwana mdima udzatipeza. Nde Yakobo mdima utampeza, akuti akugona. The only companion imene anali naye ali paluzi, akuti anapeza mwala ndi kuutsamira. Gonani Mulungu momwemo nkumuyankhula. Mkatikati mwa maloto amene akuona Jacobo, akuona makwerero ofika kumwamba. Mulungu akumulonjeza, "Ndidzakhala nawe, ndidzakuteteza." Ndiye Jacobo yakwananso nthawi yake yoti ayankhule naye ndi Mulungu uja. Akunena kuti, "Mbali yanga ineyo, mukakhala nane, mukanditchinjiriza, mukandipatsa chakudya ndi zovala, mudzakhala Mulungu wanga, ndipo ine ndidzakupatsani chachikhumi pa zonse zimene ndizidzapeza." Palitu maphunzitso awiri amphamvu. Titha kutenga phunziro limodzi in a negative form, lina in a positive form. Choyambirira chimene akutionetsa Jacobo ndi zimene ambiri, tiyambire mbali yofokayi, ambiri mwa ife timapanga. Tikawerenge Daniel 3 ndime ya 18, mukamva chikhulupiriro cha "even if not". Shadrach, Meshach ndi Abednego akukanitsitsa mwantu wa galu wambuzulira nkhwangwa kuti, "Ife mfumu, oko mutatikakamiza chotani, ife tidzoti Mulungu wathu angathe kutipulumutsa, koma ngakhala atati asatipulumutse, ife sitingapembedze milungu yanuyi." Pamene anyamatawa kapena mzathu uyuyu Yakobo akunena kuti, "Mukakhala nane, mukandipatsa chakudya, mukanditeteza." Titha kuchotsa zimene amanena Yakoboyo nkuonamo chikhulupiriro chathu chomwe ambiri mwina osati ndi mawu, koma moyo wathu wa tsiku ndi tsiku timayankhula zimenezo: "Mukandipatsa promotion ine, mukanditeteza, ndikapanda kuyaluka, ndikutumikirani koposa kale, mukandichiritsa." Ayi. So choyambirira, Mulungu angokhala Mulungu. Tinkonde Mulungu chifukwa choti ndi Mulungu, osati Mulungu timuyikire ma condition: "Mwana wanga akakhoza mayeso, basi ineyo Mulungu ndizithandiza amphawi." Ayi, that's not faith. Aliko anthu ena ati adasiya kupemphera chifukwa chonena kuti atapemphera novena, atapemphapempha nsembe ya misa, zimene ankafuna zichitike m'moyo mwawo sizidachitike. Nde adaona kuti akuchitchalichi kwa Katolika kusatha kupemphera, ife pano tidapeza kodziwa kupemphera kwa apulo, amati akapemphera zinthu zimachitika, kwanu kuja kulibe, kulibe ma favors. Kuti oh, nde kwa apulowo mmati mukakanena kuti ndifuna banja mmalipeza, banja dinkulipeza. Kodi apulowo ndi Mulungu? Kwa Mulungu timanena kuti, "Kufuna kwanu kuchitidwe." So Jacobo poyambirira akufuna atithandize, ngakhale it's a negative version ya moyo wake. Amafuna amulamulire Mulungu: "Ndidzachita zakuti mukandichitira zakuti, ndidzachita zakuti mukandichitira zakuti." Ayi, tizingonkonda Mulungu chifukwa choti ndi Mulungu. Mukumbukira Ambuye Yesu, mwanatu wa Mulungu, Mulungu amene, "Ngati nkotheka, mundichotsere chikho ichi." Yekha yekha, "Komabe kufuna kwanu kuchitike, osati kufuna kwangayi." Koma mbali yachiwiri ya mawu omwewa ndofunikiranso koposa, chifukwa Mulungu apapa anali akupanga chipangano kuti, "Iwe walephera, iwe wagwa, iwe wandichimwira, koma now let's strike a covenant. So ine ndidzakuteteza." Now God is declaring zimene adzachite, duties towards Jacob: "Iweyo ndidzakuteteza, ndidzakhala nawe, ndidzayenda nawe." In a way, Jacob akunena kuti, "Poti mwanena mudzapanga zimenezo, inenso mbali yanga ndi iyi. Mukamtitetezadi monga mwanenera, inu mudzakhala Mulungu wanga." Chimene afuna kutanthauza ndi chani kwa ife achinyamata, kwa ife ana? Mukumbukire Mulungu poyamba akupanga chipangano ndi kholo lake Isaki, komanso ndi kholo lake, ndikuti tiyambire pa Abrahamu. Paja timanena kuti ndi Mulungu wa Abrahamu, ndi Mulungu wa Isaki. Samangofuna ayendere chikhulupiriro cha makolo ake, kuti, "Inde, ndikudziwa kuti mudapanga chipangano ndi kholo langa Isaki ndi kholo langa Abrahamu, ndipo inu ndinu Mulungu wa Abrahamu ndi Isaki. Inenso ndifuna mukhale Mulungu wanga. I want you to be my God. Nde ineyo zimenezi ndionadi mukanditeteza, kuti now ndifuna tipange chipangano changa, ineyo mukhale Mulungu wa Yakobo." Nchifukwa kakunena kuti, "Mukandichitira izi ine, inu mudzakhala Mulungu wanga. You no longer be only the God of Abraham and Isaac my father. I want you to be my God." Ndi mawu amphamvu, chifukwa ambiri timayendera chikhulupiriro cha makolo athu. "Hayi, iwe umapemphera mpingo wanji?" "Ha, ndine wakatolika." Katolikatu amapita ndi abambo ake ndi amayi ake. Iye ku church sapita, kapena ngati amapita, amangopita Sunday nkubwerako. Sanajoine bungwe lino lolonse, ayi. Take the faith as your own, osayendera chikhulupiriro cha anthu ena, ayi. Kuti, "Ayi, inetu amayi tandipempherani ndikalemba amayeso." Use your own faith. Nchifukwa chake muthenga wabwino uja Ambuye akunena kuti, "Mayi, chikhulupiriro chanu chakuchiritsani." Inde, chikhulupiriro timakankhana, koma kwamkulu inenso ndiziyendera chikhulupiriro changa. So poyambirira, don't condition God, don't domesticate God. Osampangitsa Mulungu kuti ayendere kufuna kwanu. Ifeyo namene tigwirizanitse kufuna kwathu ndi kufuna kwa Mulungu, osati Mulungu atenge kufuna kwake kufanane nkufuna kwathu. Kachiwiri, akutithandiza Jacobo kuti Mulungu aliyense ampange own mwa iye yekha. Mulungu sadzatiweruza ngati akwaya, sadzatiweruza ngati ansembe, sadzatiweruza ngati Akatolika, sadzatiweruza ngati Akhristu. Adzamuweruza aliyense kuti, "Iwe, mchikhristu chako umatani?" Phunziro lonjezera, tinganene kuti Mulungu amabwera kwa ife nthawi imene tasweka mtima ndipo sitikuonanso kuti mwina Mulunguyo nkutha kutiyankhula. Jacobo akumuyankhula, wanamiza bambo ake okalamba, waba madalitso a m'bale wake Esau, akuopa, akuthawa, ali yekhayekha mu mdima, wagona. He's just confused. That's where Jacob is seeing God coming to him. Nthawi zina Mulungu amafuna tisweke kaye mtima kuti timuzindikire. Tisakhale ndi moyo ngati wa Esau. Esau, Jacobo atanena kuti, atalandira madalitso aja, atate ake ananena kuti, "Tsono upite ukasake mkazi, sindifuna akazi achikanani ayi." By the way, Esau anali atakwatira akazi achikanani. Nde Esau wamva kuti, "Ah, kani madala amadana nawo akazi awa, nanenso ndikasaka wina." Nde akupanga mistake kuonjezera pa mistake ina. Chimene akuchita ndi chani? Akuthamanga ku banja la mkolo ake a Ismaeli. Ismaeli tamkumbukira. Basi, akapeza mbeta kumene kuja kuti akwatire mkazi. Bambo ake sakusangalatsidwa ndi akazi achikanani. Iye akuwasiya akazi achikanani, akukathamangira mkazi wa m'bale wake, wa mkolo wake amene. Mistake kwa mistake. Tisamadikire kupanga mistake ina kuti tichoke mistake ina. Tingopanga the right thing. Tisakhale a spoiled child like Esau, wongodzimverera, ayi. Tizitakataka ndi kumachita zimene Mulungu amafuna kudzera mwa anzathu. Tapempha Ambuye tsiku la lero, poyamba tizamitse chikhulupiriro chathu, kachiwiri tisakhale ndi chikhulupiriro cholamula, kachitatu tikulitse chikhulupiriro cha ine ngati munthu kuti ndizikumana ndi Mulungu wanga. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera, amen.